Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ iˉ awˬ yanˇ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a hpuˇ daꞈ awˬ lawn le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lonˉ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ hpaˇ teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui bon lonˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ le. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ neˇ yehˇ daiˇ tawˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh, Chiˇ mvuh liꞈ 150 hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ geh hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw teˇ geh tu leh chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့မေတ္တာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကရုဏာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ပိုလျှံနေတယ်။ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့သစ္စာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကတိတော်၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကောင်းချီးတွေ ပိုလျှံနေတယ်။ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ဖြတ်သန်းသွားစေသူ၊ ကိုယ်တော်နှုတ်တော်နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး၊ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး၊ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ဦးဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး၊ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး၊ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး၊ နေ့ရက်တိုင်း နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့မေတ္တာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကရုဏာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ပိုလျှံနေတယ်။ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့သစ္စာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကတိတော်၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကောင်းချီးတွေ ပိုလျှံနေတယ်။ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ၊ ကိုယ်တော်နှုတ်တော်နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး၊ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး၊ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ဦးဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး၊ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး၊ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး၊ နေ့ရက်တိုင်း Ngaˬ hui teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui htaꞈ yawˇ maˇ baˬ taˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a i chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ ကိုယ်တော်သာ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. လုပ်နိုင်တဲ့အရာဟာ တိုင်းတာတစ်ခုပဲ။ ဉာဏ်ပညာနဲ့ ဖြေရှင်းကောက်ရှင်နိုင်လိမ့်မယ်။ တစ်ခါတည်းလူအသိနဲ့ တစ်ခါတည်းလူအစွမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အရာတွေရှိတယ်။ အရှေ့မှာပင်လယ်ကြီးကာဆီးထားတယ်။ အနောက်မှာဖာရောမင်းစစ်တပ်ကြီးနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်လဲ ဘယ်သူကူလဲ ဒီဒုက္ခတွေထဲ။ yaꞈ yaꞈ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ ဘုရား။ ကိုယ်တော်ရှေ့မှာ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြေပေါ်တစ်ခုလုံး အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းဆောင်ပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ သူလုပ်နိုင်တဲ့အရာဟာ တိုင်းတာတစ်ခုပဲ။ ဉာဏ်ပညာနဲ့ ဖြေရှင်းကောင်းရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်။ တစ်ခါတည်း လူအသိနဲ့ တစ်ခါတည်း လူအစွမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အရာတွေရှိတယ်။ ရှေ့မှာ ပင်လယ်ကြီးက စည်းထားတယ်။ အနောက်မှာ ဖာရောမင်း စစ်တပ်ကြီးနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဘယ်သူကူမလဲ။ ဒီဒုက္ခတွေထဲ အရာရာ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ ဘုရား။ ကိုယ်တော်ရှေ့မှာ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြေပေါ်တစ်ခုလုံး အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်လုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းဆောင်မပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le, ngaˬ hui yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, to hteˇ shinˍ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la tcuh laˇ ve, teˇ nyi le le haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ-a le. နှစ်သိမ့်ကရုဏာသင်နဲ့ ကျွန်ုပ်ကို စဉ်မြဲနိုးထစေ။ သခင်ရဲ့ ချစ်နဲ့ ရာဇံ ထုံးလမ်းသုံးလုံး ချစ်ခင်စေ။ စိတ်လန်းသော သက်သာရာ ရပ်၌ စဉ်မြဲအိပ်စက်စေ။ အိပ်မက်ရိပ်လမ်းရာတိုင်းမှာ သူရှိခွန်အားသစ်တွေ နှစ်သိမ့်ကရုဏာသင် နှစ်သိမ့်ကရုဏာသင်နဲ့ ကျွန်ုပ်ကို စဉ်မြဲနိုးထစေ။ သခင်ရဲ့ ချစ်နဲ့ ရာဇံ ထုံးလမ်းသုံးလုံး ချစ်ခင်စေ။ စိတ်လန်းသော သက်သာရာ ရပ်၌ စဉ်မြဲအိပ်စက်စေ။ အိပ်မက်ရိပ်လမ်းရာတိုင်းမှာ သူရှိခွန်အားသစ်တွေပေး။ ထိုသို့ရှင် ထိုသို့ရှင် ကျွန်ုပ်၏သခင် ကျွန်ုပ်၏သခင် အရာရာ ရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ အားသစ်များကိုပေး။ ဧမနွေလ ကျွန်ုပ်ရဲ့နားမှာ ထာဝစဉ်အမြဲတမ်းရှိနေသူ၊ ဘယ်လိုအရာမှ ကျွန်ုပ်အတွက် ကြောက်စရာမရှိတော့ပေ။ နှစ်သိမ့်ကရုဏာသင်နဲ့ ကျွန်ုပ်ကို စဉ်မြဲနိုးထစေ။ သခင်ရဲ့ ချစ်နဲ့ ရာဇံ ထုံးလမ်းသုံးလုံး ချစ်ခင်စေ။ စိတ်လန်းသော သက်သာရာ ရပ်၌ စဉ်မြဲအိပ်စက်စေ။ အိပ်မက်ရိပ်လမ်းရာတိုင်းမှာ သူရှိခွန်အားသစ်တွေပေး။ ထိုသို့ရှင် ထိုသို့ရှင် ကျွန်ုပ်၏သခင် ကျွန်ုပ်၏သခင် အရာရာ ရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ အားသစ်များကိုပေး။ ဧမနွေလ ကျွန်ုပ်ရဲ့နားမှာ ထာဝစဉ်အမြဲတမ်းရှိနေသူ၊ ဘယ်လိုအရာမှ ကျွန်ုပ်အတွက် ကြောက်စရာမရှိတော့ပေ။ ထိုသို့ရှင် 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 ကျွန်ုပ်၏သခင် ကျွန်ုပ်၏သခင် အရာရာ ရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ အားသစ်များကိုပေး။ ဧမနွေလ ကျွန်ုပ်ရဲ့နားမှာ ထာဝစဉ်အမြဲတမ်းရှိနေသူ၊ ဘယ်လိုအရာမှ ကျွန်ုပ်အတွက် ကြောက်စရာမရှိတော့ပေ။ Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hpaˍ ကျေးဇူးတော် maˇ daꞈ baˬ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ taˍ leh loꞈ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ taˇ cawˬ taˇ peꞈ tuˬ, nawˬ hteh taˇ kuˬ zaˇ hteh yaˇ ve tuˬ, nawˬ vaˇ Yeˍsuˆ yaˇ leuˬ sheˍ te tuˬ, Hpyaˇ maˇ chehˇ k'oˆ piˇ tuˬ, teˇ hkeh yehˬ yuˬ naˍ yaˇ hkiˇ g'a hkanˍ yuˬ, nawˬ vaˇ yehˬ teˇ peꞈ shiˍ zeˬ te tuˬ, chi beuꞈ suhˍ nawˬ hpyaˇ kuˬ rawˬ shehˍ taˇ htaˇ raˇ baˬ. Nyi bon hteˇ maˇ tcuh nawˬ a yiˍ nawˬ chi ngaˬ teˇ hkeh a cawˬ paˍ Yeˍsuˆ sheˍ kuˬ rawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˍ baˬ suhˍ hpawˇ jiˇ siˍ baˬ. Neˇ nyi tehꞈ ca behˬ lo yaˇ riˍ co hteˇ laˇ. Kuˬ rawˬ tcuh nawˬ yehˬ naˍ g'a nyi shiˍ jeˬ ngaˬ taˇ taˇ shaˍ. Diˇ bvuhꞈ a maˍ chi zuhˬ rawˬ maˇ teˇ baˬ. A chaˇ dawˇ miˬ gaˬ laˇ. Tcuh nawˬ na nyi shiˍ laˇ. Tcuh nawˬ taˇ cawˬ taˇ peꞈ tuˬ, tcuh nawˬ hteh taˇ kuˬ zaˇ hteh yaˇ ve tuˬ, tcuh nawˬ vaˇ Yeˍsuˆ yaˇ leuˬ sheˍ te tuˬ, hpyaˇ maˇ chehˇ k'oˆ piˇ tuˬ, teˇ hkeh yehˬ yuˬ naˍ yaˇ hkiˇ g'a hkanˍ yuˬ, tcuh nawˬ vaˇ yehˬ teˇ peꞈ shiˍ zeˬ te tuˬ, chi beuꞈ suhˍ nawˬ hpyaˇ kuˬ rawˬ shehˍ taˇ htaˇ raˇ baˬ. Nyi bon hteˇ maˇ tcuh nawˬ a yiˍ nawˬ chi ngaˬ teˇ hkeh cawˬ paˍ Yeˍsuˆ sheˍ kuˬ rawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˍ baˬ suhˍ suhˍ hpawˇ jiˇ siˍ baˬ. Neˇ nyi tehꞈ ca behˬ lo yaˇ riˍ co hteˇ laˇ. Kuˬ rawˬ tcuh nawˬ yehˬ naˍ g'a nyi shiˍ jeˬ ngaˬ taˇ taˇ shaˍ. Diˇ bvuhꞈ a maˍ chi zuhˬ rawˬ maˇ teˇ baˬ. A chaˇ dawˇ miˬ gaˬ laˇ. Nawˬ na nyi shiˍ baˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Bon G'uiˬsha, chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ shiˍ nyiˇ awˬ lo hpawnˬ hpoˆ laˬ taˍ leh, nawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ taˍ ve yoˬ. K'a chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hk'a shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ k'o leh awˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˉ moˉ htoꞈ g'aw k'a leh shu maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ yuˬ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ piˇ-a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te-a yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te-a yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ lo teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ shiˉ lehˬ le ngaˬ hui ponˬ laˬ taˍ ve awˬ shinˉ teˇ leh, a ciˉ kawehˇ pyaˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui April ha pa, May ha pa, nyiˇ ha pa ngaˬ hui music သင်တန်း taˆ taˍ ve, yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ pehˇ pawehˇ teˇ nyi le ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui htaꞈ te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ le. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ music သင်တန်း lo nyiˇ ha pa taˆ taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn peuˬ liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh hteˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hteˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. ရွှေကျမ်းကျမ်း အဆောက်အအုံ၌ ဘုရားသခင်နှင့် ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတော်မူရာ ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 1။ Chi tawˇ hkawˇ nawˬ bawˬ ve k'o, nawˬ g'a haꞈ g'awˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te ve chaw lehˬ, paw sha la tuˬ yoˬ. Taˇ naˉ uiˍ le, kaˉ naˉ uiˍ 10, kaˉ naˉ 1. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ, ngaˬ hui ve bon yehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ mvuhˇ liꞈ ka naˉ ve 90, ka naˉ 1. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ te-oˬ. Nawˬ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ te ve k'o, nawˬ htawˇ g'a loꞈ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 20. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve yoˬ. 46 pawˆ piˇ ve Shiˉ mvuhˇ liꞈ awˬ tawehˉ 1. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ uiˍ 3, ka naˉ 32. Ngaˬ htaꞈ te luˬ tuˬ jaˆ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve chaw ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. 64 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 2. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 2. Ngaˬ bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'a ba leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ tuˬ yoˬ. 62 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 5. K'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui ve awˬ viˉ a gaˬ shiˉ tiꞈ hteˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma kaꞈ veˆ jaˇ le. Veˆ kaꞈ veˆ jaˇ. Hpiˇ a laˇ-oˬ, a ciˉ taˇ g'uiˬ laˇ le. Ngaˬ chi teˇ hkui htaˇ coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw lawˬ le. Lawˬ k'a ehˉ teˇ maˬ awˬ paˇ lo ngaˬ mui taˍ le. Bon k'ai ve a shaꞈ teˇ hk'aˇ htaˇ dawˇ nyi teˇ yanˇ, ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ a loˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh teˇ juˇ k'ai ve nawˬ htaꞈ vuiˬ kuiˬ lo hawˬ chiˆ jaˇ ngaˬ ve nyi ma shiˍ nawˬ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ g'aw maˇ peuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hkawˇ ceh ngaˬ k'ai kuiˬ naˉ hoꞈ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ juˇ k'ai ve nawˬ htaꞈ vuiˬ kuiˬ lo k'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ teˇ nyi, ngaˬ co ha seˇ laˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ ngaˬ loˍ nyi ma shiˍ awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ na yuˬ laˇ. ခြံဝင်းရဲ့အပြင်ဘက်မှာ အန္တရာယ်များစွာနဲ့ ကြုံတွေ့ရမယ့် အိုသို့သူငယ် ထိတ်လန့်စရာပဲ။ ခင်ဗျားရဲ့အပြင်ဘက်မှာ ချိန်မနှောင့်ခင် လမ်းငယ်လေး ခင်ဘုရား ခြံဝင်းတံခါးဝမှာ ပြန်စောင့်လို့ကြိုနေ ပြန်ခဲ့ပါ သူ့မေတ္တာ စောင့်ထိန်းမယ့် သိုးလေးရဲ့ ဘယ်အတွက်သင် ဝေးသို့ပြေးနေလဲ။ ချိန်တွေမနှောင့်သေးခင် တွေ့မြင် သည်းစမ်းပါ သက်ဆန်းရည် တွင်ရောက်အောင် ခင်ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ ပြန်ခဲ့ပါ သူ့မေတ္တာ စောင့်ထိန်းမယ့် သိုးလေးရဲ့ ဘယ်အတွက်သင် ဝေးသို့ပြေးနေလဲ။ ချိန်တွေမနှောင့်သေးခင် တွေ့မြင် သည်းစမ်းပါ သက်ဆန်းရည် တွင်ရောက်အောင် ခင်ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ ခင်ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ Yeˇ hkanˍ leh na laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu awˬ hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ liꞈ meuˍ laˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ k'a meh liꞈ naˍ baꞈ 123, awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ, a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve k'aˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi te hpanˍ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nyu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh awˬ moˍ yaˇ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hello, G'uˇ suhˍ po k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. G'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh laˇ hpehꞈ ve yoˬ. yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ lo veuꞈ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ veuꞈ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'o, g'uˇ suhˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ htawˇ hpehꞈ la daꞈ la piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ hui chi hkui hpu tanˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ k'aˍ ve iˉ miˇ shehˉ shehˍ k'ai la tuˬ yoˬ. Hkiˉ g'uˇ chi teˇ pawˆ ve, hkiˉ g'uˇ suh laˇ teˇ suh peꞈ mehˍ. Teˇ kehˬ daꞈ laˇ tuˬ maˇ dawˇ, teˇ hkiˉ a nyi peꞈ hkeh. Teˇ hkiˉ a tuˬ suh shiˍ suh chi maˇ te. Teˇ hkiˉ a tuˬ suh piˇ suh chi peꞈ mehˍ. Teˇ kehˬ daꞈ laˇ tuˬ maˇ dawˇ, ngaˬ cawˬ yuˬ loˍ neˇ hkeh. Teˇ hkiˉ yehˬ yiˬ g'awˇ ceˇ ceˇ hkawehˇ, suh kaˬ lo laˇ laˇ tuˬ siˉ kaꞈ yehˬ. Teˇ kehˬ daꞈ laˇ tuˬ maˇ dawˇ, ngaˬ pyawˇ leh lo teˇ chaˇ siˉ pawˆ. Daꞈ ve g'uˇ teˇ hkiˉ tiˉ peꞈ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a vaˬ. Awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon leh nawˬ ve biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ tehꞈ shiˉ kaꞈ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ, bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ siˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ tuˬ yuˬ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi i jaˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ teˇ kuiˬ lo k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tanˇ tuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ shaꞈ ma hpehꞈ ve Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ngeh co-e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon liꞈ hpu htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 25 te leh 27 hk'a geh g'aw tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 25 te leh 27. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hteˇ lehˍ nyi-oˆ. Yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ taˇ faˉ taˍ. Nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le daꞈ la tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, g'uˇ suhˍ hteˇ lehˍ k'ai-oˆ. Nawˬ ve hkui piˍ teˇ peˍ kaꞈ maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu taw chi ve teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chi ma ma ve geh teˇ geh le awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw leh, dawˇ law taˍ kuiˬ htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui k'o hk'a leh, shawˉ pawˍ k'o hk'a leh ngaˬ hui liꞈ taˍ henˇ k'ai tuˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceuˬ hk'awꞈ k'o, liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon le, teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ teˇ taˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ taˆ e tuˬ awˬ pon, shu law shu la tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, cehˬ hk'awꞈ k'o hk'a leh, ngaˬ hk'a leh, ngaˇ taˇ g'a henˇ chehˇ ve, hkawꞈ taˇ g'a henˇ tuˬ ve, suhˍ taˇ g'a henˇ tuˬ ve k'oˆ leh le, teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ teˇ taˇ g'a henˇ tuˬ ve k'oˆ leh, ca henˇ la chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh henˇ la chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve k'o ngaˬ lehˬ k'awꞈ jaw hk'oˆ lo huˉ a leh bon maˍ chehˇ ve le, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma, bon saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh cawˇ yawˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma te tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh le ngaˬ hui le yehˬ mvuhˇ teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ. Le yehˬ maoˍ teˇ hpaˍ, le yehˬ mehˍ teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh le, hk'a biˇ te laˇ leh liꞈ ca henˇ la taˍ ve tehꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Sunday School awˬ moˍ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ pawˆ k'oˆ a le, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw chi awˬ hk'a leh le, wehˆ tuˬ ve le, pehˆ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ tehˆ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a kaˇ-oˬ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ nyi k'o ngaˬ lehˬ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ gaˬ-e tuˬ awˬ pon le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a te tuˬ awˬ pon loˍ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e tuˬ awˬ pon le, g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hteˇ leh nyi peuˬ taˍ-oˬ ce. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ ceuˬ tiˉ nyi peuˬ a taꞈ. Nawˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo taˇ hpfuhˆ nyi. Awˬ g'uˇ suhˍ ceh hk'a dehꞈ nyi peuˬ a taꞈ. Hk'a dehꞈ nyi peuˬ taˍ leh g'aˇ hteꞈ co caˇ. Nawˬ hui henˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma henˇ chehˇ ve le. A shu yawˇ henˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh le hk'a dehꞈ nyi peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, co caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Jawˇmawˇ geh lo yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ hui teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw lo le ca guiˇ tawˆ-e k'oˆ leh, shiˍ daꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ hk'e k'o, jawˇmawˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ geh lo maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh k'ai leh yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi suhˆ cehˬ hk'oˆ lo nyi te ve, nyi peu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˆ teˇ hkeh mawˬ ve ceˇ. Ngaˆ teˇ hkeh g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Haˉ laꞈ-oꞈ chaw, co ngaˆ bawˆ laꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ. Hk'e te leh yaˇ paˍ chi kaꞈ laˬ ve, laˬ leh, kehˬ bawˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ mawˬ-a ve, yawˇ hk'a dehꞈ mawˬ leh ngaˆ bawˆ tuˬ awˬ pon te ve hk'a dehꞈ gu hehˇ-a ve. Hk'e te leh awˬ pa chi na nyi piˇ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma mawˬ le? Awˬ yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve, Daꞈ jaˇ kehˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw ma leh suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ mawˬ. Hk'e k'o nawˬ taˇ bawˆ sheˍ k'ai hk'awꞈ nawˉ. Haˉ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laꞈ. Hk'e te leh k'awꞈ na piˇ ve awˬ pa, Nawˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma mawˬ le? Awˬ viˉ paˍ lonˉ hk'a shuˍ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw ma leh daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ mawˬ ve. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ taˇ bawˆ sheˍ k'ai hk'awꞈ nawˉ. Hk'e te leh awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ kuˬ ve haˉ laꞈ. K'oˆ leh k'awꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Kehˬ nyaˇ nyi nawˬ aˬ htoꞈ ma mawˬ le? k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ chi hk'a dehꞈ mawˬ-a leh hk'a dehꞈ nyi sheˍ leh maˇ k'oˆ leh, Ngaˆ ve nyi ma k'a peu-a mawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ bawˆ loˬ k'oˆ leh awˬ pa chi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawn ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo nyaˇ nyi le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh le, hk'a dehꞈ nyi mawˬ-a leh dawˇ teh-a ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh maˇ gaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ co caˇ leh k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ meh aˬ htoꞈ ma le. Hk'a dehꞈ shiˍ leh, hk'a dehꞈ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te leh hk'a dehꞈ nyi taˍ leh k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ ehˉ 22 te leh 33 awˬ hk'aw lo le, Peˍtruˆ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ bon lawˬ ve le, bon ca lawˬ-a leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'uiˬ po co paˇ awˬ kehˬ haˉ k'ai loˬ k'oˆ leh, le haw loꞈ k'oˍ chi leh k'ai peu-a ve. K'ai peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve hk'e te leh, 3 naˍriˍ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh lo k'awꞈ k'ai ve, iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve k'oˆ ve le. Hk'e te juˇ k'ai ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le awˬ le awˬ ha ku k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ taˇ kawˆ, ngaˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ yoˬ k'o nawˬ geh awˬ ngaˬ laˇ k'oˆ ve hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ k'o Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh k'ai ve yoˬ le, iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Juˇ k'ai leh teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma mawˬ le, iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ geh lo le kawˆ ve nyi ma loꞈ la ve, yawˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ ve chi awˬ yawˇ ve ပန်းတိုင်. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ chi teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ-a laˇ ve, kawˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'uiˬ baˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ kawˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'aw lo tuˬ loꞈ-e ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ leh le yawˇ chi k'awꞈ kuˬ piˇ ve k'oˆ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw k'oˆ leh le Peˍtruˆ htaꞈ k'awꞈ de piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ Peˍtruˆ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ chiˇ nyi taˍ leh k'ai k'o hk'e le, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ yawˇ k'ai gaˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi k'ai leh yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ g'uiˬ ba lonˉ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve le, kawˆ ve nyi ma yawˇ geh lo loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi iˉ kaˆ hk'aw lo tuˬ loꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le hk'a dehꞈ yonˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ nyi chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ shu htaˇ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi chehˇ ve maˇ heˆ leh awˬ hawˉ lo nyi peu chehˇ ve awˬ na nu chiˇ mui chiˇ nyi chehˇ ve, chaw paˇ oˇ paˇ lo chiˇ nyi chehˇ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon chi maˇ sha. Awˬ g'uˇ suhˍ hteˇ leh nyi peu taˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ awˬ hk'a gaˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ geh awˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le, maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ce. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le, maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hkui hiˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ teˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la puiˉ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi le, chi ve awˬ ceuˬ chi meh ngaˬ hui te k'o hk'a le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn peu maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, dawˇ tawˆ ve hk'e te k'ai ve yoˬ ce. Nyi chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-a le, awˬ lawn peu dawˇ nyi ve yoˬ. Chi ve teˇ ceuˬ te-a k'o hk'a le, ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Shu awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, awˬ lawn peu dawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ tawˆ la k'o, chi ve tu te-a ve, hiˇ ve jawˬ ve k'oˆ loˬ laꞈ haˉ. Shu hehˆ paˍ liꞈ hiˇ chehˇ-oˬ ceˇ k'oˆ k'o, laꞈ haˉ tu hiˇ-a ve. Shu kaˇ laˇ hpu liꞈ hiˇ chehˇ-oˬ ceˇ, laꞈ haˉ tu hiˇ-a ve. Shu tiˍ hiˇ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ, kiˇ bawˇ hiˇ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ, laꞈ haˉ tu hiˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ te-aw laˇ, maˇ te. Awˬ leh meuˇ k'o g'a-aw laˇ, maˇ g'a. Te tawˍ k'ai neˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ-a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ awˬ nu Liꞈ hpu teˇ tawn, Tawˇ naˉ ve liꞈ 19, ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ, tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui yaw tawˆ la ve tawˇ lehˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maˍ laˇ ve le, maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ kaꞈ paˇ lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ yaw sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, ngaˬ hui yaw-a ve chi mehˍ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ htaˇ leh yaw, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ law k'o hpehꞈ k'oˆ htaˇ leh le, ngaˬ hui yaw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ leh teˇ geh awˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve le, Neˍhaˍmiˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi jawˇmawˇ geh awˬ le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ sha taˇ teˇ maˬ g'a kaˇ ve, yawˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve paˆ ceˬ-oˬ k'oˆ ve le, paˆ oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve. Oˇ ve kanˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ pawˆ lehˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu ca ve, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le jawˇmawˇ geh lo k'ai leh, le yawˇ ve laˇ ve k'awꞈ gu k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ g'a tuˬ awˬ pon le, ca k'awꞈ lawˬ ve, jawˇmawˇ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o jawˇmawˇ a hkaw-anˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh le, laˇ ve gu k'awꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, yawˇ htaꞈ le hehꞈ hkehˉ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ kuˬ hkehˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ le maꞈ ca bawˆ la k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ kuˬ hkehˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ yawˇ te ve kanˉ htaꞈ le hehꞈ hkehˉ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ ve kaꞈ yawˇ g'a, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ ce k'ai. Awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, laˇ ve k'awꞈ gu k'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ gu k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ kanˉ hk'a gu ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ maˇ cuˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu yawˇ ca ve law, peuˬ htaˇ e leh jawˇmawˇ geh lo k'ai ve, peuˬ htaˇ e leh yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o 52 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ laˇ ve htaꞈ gu k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Neˍhaˍmiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˍ laˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, kanˉ hk'a gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ yuˬ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ le hk'a dehꞈ na yuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve, dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ k'ai gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'o hk'a leh awˬ le, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ ce. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a jaw k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve tawˇ pa te k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Chi ve te yanˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ ve te yanˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi hk'e te yanˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ k'o le, g'aˇ hteꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui chi bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ le, ca caˇ ve tzuhˬ teˇ hpaˍ ca dawˬ keu ve, shuˉ teˇ hpaˍ ca dawˬ keu ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hawˉ hk'a paˍ maˇ heˆ laˇ, shuˉ cehˬ kaꞈ nawˬ maˇ dawˬ puiˉ laˇ, teˇ peu-eˬ dawˬ-a nyeh, nawˬ kuˉ yaꞈ ceh kaꞈ maˇ caˇ puiˉ laˇ, nawˬ biˬ yaꞈ ceh kaꞈ maˇ dawˬ puiˉ laˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ chi chi hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ je laˇ puiˉ ve. Hk'e te pa taw leh, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui ve heuˆ gaˇ ve nyi ma le, sheˉ lai ve nyi ma, shu meh aˬ htoꞈ ma ve phone g'aˇ mawˬ le, shu veuꞈ k'aˉ meh aˬ htoꞈ ma veuꞈ chehˇ mawˬ le, le oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la leh le nyi-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Teˇ tawˍ k'ai neˇ te leh hpehˇ baˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo yoˬ law k'o le, co ha hpawˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ leh k'o, G'uiˬsha htaꞈ veuˆ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le jaw k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon yawˬ k'ai k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ chi teˇ shiˉ maˇ k'ai gaˇ neˬ hpaˇ taˇ k'ai neˬ haˉ lawˬ oˇ k'ai k'oˆ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ leh le, shiˍ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ veuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai htaˇ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 17. 16 le, ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ jaw k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ toˉ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ ce. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai puiˉ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 14 te leh 19 hk'a gaˬ le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, haiˬ ve chaw hui k'ai ve chehˇ kuiˬ lo taˇ k'ai. Yawˇ hui te ve hk'e taˇ g'aꞈ te. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai-oꞈ. Haiˬ ve chaw lehˬ, chaꞈ chiˆ ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a te taˉ k'o, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te taˉ ve ceh ceh, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve yoˬ. Haiˬ ve leh chaꞈ chiˆ ve kanˉ lehˬ, yawˇ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui toˇ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, shaˍ te shaˍ awˬ g'euˆ ba la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw hui ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a shuˍ naˆ hoꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui paiˍ ve htawˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ hkui htiˆ poˬ paiˍ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu taw chi ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve le, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a te-a k'o hk'a le, maˇ caˇ mehˍ, maˇ zuhꞈ mehˍ, maˇ dawˬ mehˍ le. Yawˇ hui haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ jaw k'ai puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ piˇ k'oˆ leh le, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve chi teˇ hkui taꞈ taˍ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˍ te k'ai chehˇ, taˍ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le, shawˉ hpawnˬ naꞈ taˍ leh g'a henˇ g'a jawˬ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, g'a henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ hteˇ lehˬ nyi peu leh, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu teh puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ g'aˇ k'a ve htaꞈ na haꞈ ve leh awˬ chaw sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ naˇ htaꞈ le awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ htaˇ bon lawˬ leh taˍ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui henˇ taˍ jawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ le chiˇ aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh teˇ geh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ceuˬ caˬ shaˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh mvuh loˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aˇ va ve oˉ k'oˍ g'a peu ve, g'a chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, yaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ ha ngaˬ hui nawˬ hpaˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ te g'a ve hk'e le, henˇ taˍ jawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ pon kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve, te k'ai taˉ peuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ neh laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui htaꞈ naˆ laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˇ shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˇ shinˉ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai maˇ jaˇ peuˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ peuˬ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve hk'e le, awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha paˇ neˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve suhˍ shehˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a gu teh taˍ peuˬ. A suhˍ nyi hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ te leh, yaꞈ nyi miˬ iˉ shiˍ ve awˬ yanˇ te laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, htaꞈ naˆ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ. Yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ Henry geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e le, yawˇ g'a te tuˬ cawˬ sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma hk'a hpfuhˇ hpfuhˇ te leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tiꞈ hteˆ leh tiꞈ shiˉ k'oˍ hteˆ ve awˬ hk'aw lo, htaˇ po htaꞈ htaˇ ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn lehˬ, bon laˬ ve mvuhˇ guˇ teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a pa awˇ maˬ ngaˇ maˬ hk'e awˬ yanˇ yuˬ leh, ngaˬ hui nawˇ paˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ kanˉ caˉ daꞈ leh, gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo music teˇ naˇ hiˇ tuˬ awˬ pon tehꞈ chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve geh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a hiˇ peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ g'a hiˇ taˉ leh, hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ taˉ peuˬ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ha pa nyiˇ maˬ hk'e hk'a dehꞈ henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te taˉ peuˬ. 10 g'aˇ hpaˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi tanˇ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ tanˇ kaꞈ tanˇ ve yaꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yuˬ tanˇ leh, G'uiˬsha pon kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ cuˇ leh yawˇ hui g'a hiˇ taˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Liꞈ hpu ve awˬ co-e htaˇ yoˬ law k'o, chiˇ mvuh ve Liꞈ hpu shehˍ hpaˇ awˬ to kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ meuˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cehˬ dawˆ ve lehˉ lo meuˆ ve geh teˇ geh, tiꞈ hteˆ ve awˬ hk'aw lo, tiꞈ shiˉ k'oˍ hteˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha te leh k'a chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chiˇ mvuh ve Liꞈ hpu shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'a henˇ laˬ jawˬ laˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ, teˇ shiˉ teˇ jawˬ-e ceh, chi g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e ceh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve tiꞈ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve tiꞈ shiˉ k'oˍ htaꞈ taˍ leh, htaˇ po hteˆ ve hk'a gaˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha awˬ pon nyi ma pfuhˇ ve awˬ haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh cawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ piˇ na piˇ sheˍ. Ha pa teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a chehˇ a chehˇ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh, yawˇ maˍ taˉ laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui taˇ nehˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ leh yaˇ nehˬ yaˇ oˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh, yawˇ g'a maˍ piˇ taˍ ve, yawˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ taˍ ve, yawˇ g'a cawˬ tuˬ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ laˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ music htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh kaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ g'a k'awꞈ pehˍ piˇ taˉ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ pawˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ oˬ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ tuˬ keu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve teˇ yanˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw maˇ mawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ, yehˬ shiˍ caˇ laˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'o hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh bon yehˬ lo maˇ laˬ gaˇ ve leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la gaˇ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, coˇ caˇ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo, tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ gaˇ ve nyi ma hk'a geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ lawˬ awˬ hk'aw lo tuˬ keu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ mawˬ-a ve yoˬ. Shiˍ-a ve yoˬ, kaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e laiˉ yehˬ laiˉ bvuhꞈ kaꞈ nyi ma g'a dawˇ haˍ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naˍ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ sheuˉ htawˇ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ lo maˇ neˇ ve pa taw g'a vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ peuˬ. Chi pa taw leh, sheˉ lai tuˬ cawˬ jaˇ ve yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ hui ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, leuˉ leh kaꞈ taˇ vaˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ coˇ caˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la nawˇ la teꞈ la ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ lawn te leh htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ taˍ ve shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi hk'awꞈ g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi hk'awꞈ g'a chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le htawnˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la leh, daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ sheh k'ai chehˇ ve, yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ ma, shaˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ geh teˇ geh, yawˇ geh a ga chehˇ ve shaˍ ma dawˇ dawˇ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi maˍ ma ve co ha htaꞈ G'uiˬsha geh shiˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui teˇ hpaˍ kanˉ hk'a gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve jawˬ ha pa htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'e lawˇ pui teˇ shiˉ aꞈ te leh, teˇ hk'awꞈ uˉ ma g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hk'aˇ g'a k'awꞈ gu g'a k'awꞈ cehˬ daꞈ tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Dawˇ bawˬ gaˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e le, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˬ te chi hpawˇ lo hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh uiˍ chaweh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a k'awꞈ cehˬ daꞈ g'a k'awꞈ hpawnˬ daꞈ tuˬ ve a suhˍ suhˍ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve hk'e le, yaˇ nehˬ g'a g'a sheh k'ai chehˇ ve shaˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi oˇ hk'aˬ htaˇ a tuˇ nyi mvuhˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh g'a sheh k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ceh teˇ nyi ma pfuhˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ ma geh teˇ geh, nyi ma laꞈ sheh caˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, 2025, 2026 k'awꞈ cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha fuiˍ teh laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ te ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ha pa suhˉ nyi nyi ve awˬ yanˇ te leh, laˬ tuˬ ve February ha pa hk'a gaˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ g'a caˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, gaˬ la g'a ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ. Bawˬ daꞈ lo g'a chehˇ ve cawˬ ve, a shu yehˬ lo chehˇ leh g'a hiˆ tuˬ ve cawˬ ve, nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. Tcuh hk'aw lo ca nyi leh k'oˆ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ liꞈ k'oˆ vuiˬ ve, miˉ chaw vuiˬ ve htaꞈ taˍ leh aˉ bo zuhꞈ hpeuꞈ vuiˬ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ vuiˬ ve, miˉ chaw vuiˬ ve htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le lehˬ, yaꞈ nyi liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh henˇ paˍ cawˬ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'a pfuhˇ pfuhˇ te leh henˇ tuˬ ve nyi ma gu chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon cuˇ yiˍ ca g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve awˬ pa awˬ e, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ pon kaꞈ loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, loˍ ve nyi ma ve awˬ g'aˇ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ leh, te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha pa suhˉ nyi nyi ve awˬ yanˇ te leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ taˍ leh semester teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ henˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'a puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ htaꞈ na htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a hpehꞈ htawˇ, ponˬ laˬ ve ha pa nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve music cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a henˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh k'awꞈ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ biˇ lawˬ htawˇ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ lehˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ ve puiˉ ve hpaiˉ ve uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh yaˇ nehˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo sheh k'ai g'a ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, laˬ tuˬ cawˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, g'a nuˬ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi hkui teˇ neˇ yanˇ teˇ hpaˍ le Sho-eˬ leˇ yonˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh tiꞈ hteˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. ရှိတဲ့ ရွှေမြို့တော် ရွှေလင်းရောင်ကဲ့သို့ ကျွန်တော်ပြောင်းဝဲ ပြောင်းသမည် အဖရဲ့အိမ်ကို လျှောက်တဲ့ချိန် ပျော်ရွှင်ခြင်း ဝမ်းမြောက်ခြင်း ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမည် သီချင်းဆိုမည် ဝိညာဉ်မှ လေခုန်ကိုစီ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ် တန်ခိုးတော်ရှိန်နဲ့ လောကကြီးကို ဖြတ်ကျော်မုန်တိုင်းထဲ ကိုယ်တော်ရှင်ကို ယုံကြည်ပါ၏။ ကျွန်တော်ရဲ့ဖခင်ရှိတဲ့နေရာ မိုးမြင့်ထက်မှ စိုးစံထာဝရ ရွှေလင်းရောင်ကဲ့သို့ ကျွန်တော်ပြောင်းဝဲ ပြောင်းသမည် အဖရဲ့အိမ်တော် လျှောက်တဲ့ချိန် ပျော်ရွှင်ခြင်း ဝမ်းမြောက်ခြင်း ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမည် သီချင်းဆိုမည် ရွှေလင်းရောင်ကဲ့သို့ ကျွန်တော်ပြောင်းဝဲ ပြောင်းသမည် အဖရဲ့အိမ်တော် လျှောက်တဲ့ချိန် ပျော်ရွှင်ခြင်း ဝမ်းမြောက်ခြင်း ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမည် သီချင်းဆိုမည် ရွှေလင်းရောင်ကဲ့သို့ ကျွန်တော်ပြောင်းဝဲ ပြောင်းသမည် အဖရဲ့ Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ yaˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ hpu yanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, liꞈ henˇ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ laˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ piˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ pon ha lehˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ ve awˬ pon ha lehˬ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peu tawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ goˇ yaˇ le, a nyi hk'awꞈ htaˇ taˍ ve yoˬ. April leh May ha pa nyiˇ ha pa le ngaˬ hui tiꞈ henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ tiꞈ henˇ ve, hk'e k'o keyboard henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ keyboard henˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te laˬ ve yoˬ. Hk'e awˬ ceuˬ hk'awꞈ k'o hk'a leh nyiˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ naˉ ne le. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ g'a k'awꞈ taˍ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, a nyi hk'awꞈ henˇ a ve teˇ moˍ chi awˬ ceuˬ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ henˇ la. Aˬ moˍ ceuˬ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ la oˇ ve teˇ g'uiˬ chi neˉ hk'awꞈ k'o maˇ k'awꞈ henˇ la naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ g'a taˍ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh le, hk'a dehꞈ maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh, co caˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ le, yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ ma bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ k'ai-oˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ taˆ nehˬ awˬ lo ve le, taˆ nehˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ chi awˬ hk'a leh le chi, oˇ htaˇ laˇ byaˆ ceh a shaˍ teˇ hk'aˇ le, yawˇ hui ve music cuˇ yehˬ hpaw a ve yoˬ le. Hk'e k'o, henˇ gaˇ ve k'awꞈ caˇ leh henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o hk'a leh saˍ laꞈ ve music teˇ naˇ cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca henˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, le teˇ caˉ tiˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui music teˇ naˇ te a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ kaꞈ maˇ puiˉ, ngaˬ kaꞈ maˇ htiꞈ puiˉ le. Chi htaꞈ pa taw leh te a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ maˇ te puiˉ, hk'e htaꞈ pa taw leh te puiˉ ve cheuˬ ve saˍ laꞈ g'a ca ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ htaꞈ cheˇ kaˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ nyi ma hk'a biˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ le saˍ laꞈ awˬ pon le gu teh taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ ehˉ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ saˍ laꞈ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca sheˍ k'o hk'a leh maˇ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le haꞈ pehnˇ nyi ma le ve awˬ hk'aw lo a ciˉ haꞈ yuˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ awˬ bon te leh le awˬ hk'awꞈ na lo taˆ la leh le ngaˬ hui gu taˍ laˇ ve awˬ na lo le ngaˬ hui gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ ehˉ htaꞈ a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caw saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma na shiˉ bon awˬ bon te leh laꞈ shawˍ yuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi uiˍ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hiˉ ceuˬ k'awˇ ceuˬ le hteꞈ puiˉ ve mehˍ le, laiˉ ceuˬ hteꞈ puiˉ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o, yawˇ ve teˇ naˇ cuˇ yiˍ awˬ lo ca k'awꞈ caˉ henˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh hk'e k'o ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi haˉ k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ le, hk'aˬ yaˇ nehˬ committee ve teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui a shu ve te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ le le geh lo liꞈ k'awꞈ peu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ ma shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a mvuhˇ teˇ hkui k'o, ngaˬ hui tiˍ hk'a henˇ taˍ ve teˇ hpaˍ le, tiˍ shiˉ k'oꞈ e hk'a henˇ taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, keyboard henˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a mvuhˇ teˇ hkui bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui chehˇ laˇ sheˍ, awˬ ha teˇ peuˬ htawꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ ma shiˍ laˇ tuˬ teˇ ma chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi leh KLBA yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui dawˇ nawˇ shiˉ nyi bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te aꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ le, chaw paˇ peꞈ pawehˇ te leh teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui yaꞈ nyi shaw g'a taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui ve htaꞈ naˆ awˬ hk'aw lo g'a feu piˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ceh hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ KLBA yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ teˇ hpaˍ le, teˇ hk'awꞈ le k'o yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ teˇ hinˉ htehꞈ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ceh hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ teˇ g'aˇ ve ngaˇ hinˉ htehꞈ g'a ga keu laˇ sheˍ k'oˆ leh liꞈ ga laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ hteꞈ tuˬ ve le, tiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, drum teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, vuiˬ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ htehꞈ g'a ga keu laˇ tuˬ awˬ pon le, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ hinˉ htehꞈ ngaˇ hinˉ htehꞈ le g'a ga keu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ hiˉ la ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh le, jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma leuˆ ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh ngaˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ taˍ sheˍ htaˇ le, teˇ hkui awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh ngaˬ hui အစီအစဉ် teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ceh k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma na shiˉ bon k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca laˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve leuˉ leh le, ngaˬ hui hiˇ peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ hiˇ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, bon lawˬ chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ bon ca laˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 221 hpehꞈ ve yoˬ. K'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 221. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ awˬ pfuhˍ awˇ pfuhˍ cawˬ ve hk'aw ngaˬ hui teˇ leh awˇ htaꞈ ceh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ.